Hokna da rwngno kisa comment khai salai di bono. Bo hokya hinwi phaimani se. Mane o hokna kwrwng bo. Hokna kwrwng hinwi goisio. Tini no puila muya khung naimani hinkhe muya khungna da rwng ang norok sadi ta. Hinkhe sabo chwla tei muya khungna kwrwng comment o khai sa. Hello, lamsokpiro hani ha ani YouTube channel o, hwnkhe tini hinkhe chwng labar bagan kisa hokna hinwi phailaimani. Aswk satungo bahai hogwi mana maya norok naitongdi ta. Hwnkhe chwng tabuk thanglainai, aja thangnai norok naitong ta. Are, ama song. Muya phailai tong. View bwswk kaham. Iko ama khe muya phaiti iko. Muya wandal watwi. O jaga se twi thanda hinwi ri kwlang thango. Ama ta. Ndi. Silar bagan khe abo. Khe norok choya sa nai tongdi, hinkhe tini hinkhe chwng hoklaina hinwi phailaikha, amano logi rwna hinwi. Miya bo hogo, haiphano miya khe ama hokliya, chwng simi hokha, haiphano miya khe video khaliya ta satung tungma ma rwnai. Khe tini bo makhan satung tungo. Aswk khe tungo tini, teibo tungma hai wngjago ta ang tini bisi hok da mano maya. Mane satung tungkhe makhan leng bwla hwnkhe labar bagan rok khe watwi rogo, watwi tem tem phai phuru se hokna jui. Khe taise tini khe ulo o bwla, khe ulo khe pherai simi rwjaknai ba pherai rwkhe taisa aswk lengya ba satung tung phano aswk lengya ta. Hwnkhe chini omo hwnkhe 1 bosor wngkha ta taklai bai. Bono 2-3 mas khe hokna nango, hwnkhe chini omo hokjakya 4 mas hai wngkha. Khe abono tini hokna hinwi poriskar khe rwna hinwi phailaimani. Pura to hok manbaiya tini, tai 3 din 2 din rok nangnai hok bainani. Khe muya bwswk mankha naidi. Wandal, watwi bai wandal no sapuljak. Omo hogwi da mana mai bo to hoknani phaiya. Morokno soi ka ama se hoknai bisi. Muya ko omo khe kwsrang paijak chini noroni. View nainai khe ta saka. Bwswk khe tukha nainai ti. Ulo mamang se bisi ulo hokna khe bej kosto wngo. Ulo hoknani khe bejal bwla hinkhe ang wa tanai ya hana hinwi thanani nai tongma ta. Hwnkhe aro manwi rwkha gana o no mane kwlaijak ta hinkhe bono ta hokdi hinwi mase haino tongnani selejak hwnwi hokna bo bo. Hwnkhe kisa pherai ri rwgrakha, pheramani, mane pheramani chama hengjago tanwi tong bono aswk tanwi mela da bai khe chekra bai se rawi i nari hokna hinwi hogwi tongjago bo bo. Hwnkhe lengkha hinwi kisa bathagwi nai gana pa. Ako satung bo belai mar bwlwi. O satungni bagwino aswk hok maya kha, khe ulo no to hogwi maya bwla, tei swma phera o, pherai rwkhe to taisa lengya no, o tungmani bagwi lengo ta, kosto khaikhe se phol bo manai hediba, khe abono kosto bo khaina nangnai kunu kunu somoyo. Samung khaya simi tongkha bo chini sorirok hamya wngo. Samung rok bo kisa khaina nango. Twi kisa nangna gana lengmani. Nungna da twi. Hok ni hok apo bo bo. O da man maya. Tabo hogwi maya phano kaisa la hogwi mano hinwi ang no nogo tongna sela ba twi himen ta. Bahai wngjakha sakha dako. Tei lengkha hokmani. Lengya. Aswk phan gwnang mano. Ang khe lengkha. Wachi bono mane samung rok khaijak ya bwla aswk. Khaio, khai phano aswk kuthuk khaijak ya ta. Omo hai no aswk hokjak ya ta je agi mane puila hokna phuru mane kaina phuru hokmani ta. Kaikha aphuru je kosto mamani ta. Tabuk 1 bosor wngkha. Tei hokna nang phirukha. Mas, 3 mas, 2 mas rok hokna nang thango ta. Bono mane bolong kuthuk khe tongkhe bo torya wngnai bwla. Aboni bagwi no ma hoklai ta lengo. Bokhorok gundi hai khe se nao, bokhorok ri khaui satung tung bwla mar khe, hwnkhe satung manjak khe bokhorok sanai bwla. Hwnkhe kisa lekma bo hamma hai wngkha, hwnkhe suru khlaijak nai. Abono norok paisa nai tongdi video no, tei like khlaidi, support khlaidi. Haikhe no eko nokno video rwi tongo regular hai. Eko aswk pherai rwkha, hwnkhe yango omo to hani kwlai si khe ba, pherai simi se rwnani hwnkhe ba, bisi omono last o kwlai mano hwnwi. Yango je o maswndwi rok wng tong oro, omo rokno hokchinai ta, omo rokno swkang hogwi paigena. Bathakma bo lerkha hwnkhe ba. Kinar olo hogwi mano. Hwnkhe omo tabuk hokchinai. Yamno hoknai ta. Bwswk tukha nai naidi hwnkhe agi 1 bosor bai yomswk wngkha ta nai naidi ta. Eko. Eko. Abo hoknai ko. Bo piya kirijak hwnwi sao. Eko. Tabuk suru khalai sinai ta. Do hokdi. Piya kirijak hwnwi bukhraina swka. Piya kwrwi. Boro piya rok tongo. Bolong, bolong to bolong no. Tugui thangkha. Tugya phuru teisa dari hokjak liya ta. Mane abo hani hai se logoi hai ne hwnkhe ba tugui no hokchini hwnwi ne hoklai mani ta. Hokna da rwngno kisa comment khai salai di bono. Bo hokya hinwi phaimani se. Mane o hokna kwrwng phu bo. Hokna kwrwng hinwi gosio. Ang khe hokya kho tini ni pherai simi se rwkha ulo no. Khe hogarna nai tongdi ta norok. Hok bai ni satung bwswk tu ga. O ayang o ama ayang o ama ayang de hok tongwi. Ama khe ayang o hogwi tong khe na. Abo no eko tabuk video simi khlai tongwi tong lang khe diba. Kisa hogarna. Hogwi ne muya khugwi ne thangna sinai jana o. Chwng bisi hoklang liya. Ama bo da thana hwn tini satung tini tep tungma hai wngjak bo ta ang. Bwswk degree abo to naijakya kho. Khe abono kisa hogwi ne tei 1 ghonta hai hok, 1 ghonta to hogwi manglak. Je hok maman hogwi ne muya khugwi ne nogo thang sinai. Hwnkhe hok bai ne rest tonglaina hinwi ma bathak laikha, satung ma kheno tungsukha oma khe muya khugwi ne thanglai sinai chwng. Hwnkhe ama khe hogwi tongna hwnwi sao ta. Khe satung belai mar hinwi chwng khe hogwi malaliya. Bono ta hokdi hima se hokna bo khe lengjakha ta hinwi ta khe bo. Hwnkhe muya kisa khugwi naigena hinwi amano bo logi rwtwi. Waisa phano khuk naijaya muya rok khe tini no puila khugwi naimani tei rwng norok comment khai salai di. Ang khe to waisa phano khuk naijaya muya rok hwnkhe ama bo sajwk hwnkhe chini omo lengjak sukha hinwi bono ta hokdi hima se hokna bo hwnkhe bo lengjak hinwi bo khukliya ta hwnkhe ang khugwi naigena hinwi khugwi naimani waisa phano khukjaya kho muya rok. Aswk 26 bosor hai wng tongkha. Taphano tini se khukjak se, waisa phano khukjaya muya rok aswk chai haimani. Khe nai naidi ang khukna da rwng. Norok comment khai salai di, khukna da rwng. Sab sabo chwla twtwi muya khukna rwng sabai di comment khaiwi. Khe ang khe tini no puila khugwi naimani, kaham khe khukna da rwngno ba hinwi swngwi hai mwnwi tong da. Abono norok nai tongdi ta ang khukna da rwng kaham khe. Khukna to aswk rwngya ang puila sio khe borok khukna rwngna se to nukma baino ang mane jekunu manwi no phano wngdi nukma baino mane phatsa manu ta. Hwnkhe nai nai bosok khugwi tongo tabuk. Bosok khukmani bahai nai nai tei rwng. Bosok soi thangkha sakani. Phekogwi nai rimani hwnkhe tei kaisa khugwi nai nai naimani bahai nai nai di ta khukna doro. Hwnkhe nogo phirok laikha hok bai ne. Muya bo khuk bai khe hwnkhe ba, khe ama hwnkhe thangwi khe bo hogwi tongo rwnai. Khe amswkno tini ni bagwi video satung muchungmani hwnkhe ba video rok bisi khlai manglakha. Khe tini ni bagwi video amswk wngsinai. Khe aswkno hambai jotono no.